Hello, nan dam cio hna maw? The Chin Post nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Sikpar ni 16 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maimang cia dim ka si. Sac ralkap hriamngan kah ruangah Hakha khuachung ummi mino pakhat a nunnak a liam, pahnih hliamhma faak an pu. CNA Bohnih Salai Lalro Tluang a nunnak a liam. Hlasakthiam Saw Phu khua cu thonginn chungin a luat hnuah sac nih an tlaih ṭhan. Sac ralkap thazaang tam tuk in rallam an sial caah Tamu PDF ṭangṭi phu ruk nih an sakhan an chuahtak. Trump nih 2024 thimnak ah President kaa cuh lai tiah a thanh cang timi le thawngpang dangdang hna an rak si lai. Tualchung thawng ka rak chim lai. Sac hriamngan kah ruangah Hakha khuachung ummi mino pakhat a nunnak a liam. Pahnih hliamhma faak an pu. Chin ramkulh Hakha Cawbuk sang ah zahan November ni 15 ah sac ralkap hriamngan puah ruangah tualchung mi pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Hakha ummi pakhat nih cun zahan zan suimilam 10 le cheu hrawng ah bomb puah thawng voikhat thangpi in kan theih. Thawngpang kan hlathlai tikah Cawbuk, Muhing, dinti an sernak inn a puak i mino pakhat a nunnak a liam, pahnih hliamhma faak an pu tiah The Chin Post ah a chim. Annih pathum hi hmunkhat ah mei an to i cu lio ah bomb nih rak tlak hna caah Vansalawm kum 14 tluk cu a hmun ah a nunnak a liam colh. A upa pakhat le an hawipa pakhat zong fak tuk in hliamhma an pu i sii-inn ah an tlikpi hna tiah theih a si. CNA Bohnih Salai Lalro Tluang a nunnak a liam. Zahan November ni 15 zan ah Chin ramkulh Hakha khuapi chung kahdohnak ah CNA Bohnih Lieutenant Lalro Tluang a nunnak a liam. Lieutenant Lalro Tluang hi Bokhat bawino a si lio Timit operation ah Kawl ralkap bawi namtong in a tutu kha a si. Lieutenant Lalro Tluang nih ram le miphun caah a nunnak a pekmi cungah hmunkip um Chin mipi hna nih an ngaihchiatnak an langhter cio. Ramchung thawng ka rak chim lai. Hlasakthiam Sawphu khua cu thonginn chungin a luat hnuah sac nih an tlaih ṭhan. Sac nih an rak tlaihmi hlasakthiam Sawphu khua cu Yangon innsing thonginn in nizan November ni 15 ah an thlah i caan tlawmpal ah an tlaih ṭhan tiah theih a si. Hlasakthiam Sawphu khua cu a sualnak case pakhat a tang rih i bia kan ceihpiak rih lo caah kan tlaih ṭhannak a si tiah sac chimphuannak nawlngeitu Zaw Min Htun nih a chim. Sawphu khua cu sac nih nawlngeihnak an lak hlan 2020 thimnak ah Karen ramkulh Taindawngci peng in NLD party campaign ah Daw Sing Aye Ta timi hla a rak sa bal. Cu hla cu Min Aung Hlaing telh in sac ralbawi training a dih cangmi hna serhsat zomhtaihnak bia le hla a si caah sac ralkap nih an tlaihnak a si tiah theih a si. Sawphu khua cu phungrelnak caang Razatatci section 505 in sac nih taza an cawi i kum hnih thongthlak ding in bia an khiahpiak. A caan a tlin cang caah an thlah ṭhan i caan tlawmpal ah COVID zulhphung a zulh lo ruangah pawngkam harnak tawlrelnak upadi section 30A in biakhiahpiak awk a tang rih an ti caah kan tlaih ṭhannak hi a si tiah Zaw Min Htun nih cun a chim. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in lemcang thiam le hlasak thiam tampi an tlaih hna i cu chungah caṭial thiam Mawng Ta Chu, Tan Min Aung, siangngakchia hruaitu Mya Mya E, thawngzamh caṭialtu Si Cuh Aung Min, Chin Lin U, biazai ṭial thiam E Ku le Mawng Yu Paing hna zong nihin tiang an thlah rih hna lo tiah theih a si. Pin U Lwin ah dawrkhaan le innkhaan 200 leng sac nih an ṭhialter hna. Mandalay ramṭhen Pin U Lwin peng. Buta lam um sac ralbawi an umnak, ralbawi khua tiah auhmi ralbawi pawl an umnak inn hmaidawr khaan le innkhaan 200 leng cu November thla chungah ṭhial dih ding in sac nih nawl an chuah tiah dawrkhaan ngeitu hna nih an chim. Pin U Lun ah Sipin Committee le sakremhnak zung nih ṭha tein an zohfel hnu le chekhlatnak an tuah dih hnu ah dawrkhaan le inn cu sak a si. NLD chan lio ah Owner Board an rak pek cangmi a si ko nain ralbawi an umnak inn hmai a si caah sac nih an ṭhialtermi hna a si tiah theih a si. Cu an ṭhialtermi hna chungah cun Pin U Lun peng Sipin Committee chungtel ralbawi hlun Joe Khain a inn cu an ṭhialter lo. Tiluannak cung in a sakmi a si ko nain an ṭhialter lo i Sipin gram zong an pek chih. Sac nih Buta lam um dawrkhaan le innkhaan a ṭhialtermi hna hi kum 30 hrawng a um cangmi an si tiah theih a si. Nawlngeihnak latu sac nih Yangon, Mandalay, Pin U Lun telh in khuangan ah sac ralkap hmunram a si tiin tualchung mi inn le lo cu hranhram in an ṭhialter hna tiah theih a si. Sac ralkap Magway vanlawng headquarters cu PDF ṭangṭi phu thum nih hriamngan in an kah. Magway ramṭhen Magway vanlawng headquarters cu nizan November ni 15 ah 107 hriamngan lungthum in kan kah tiah Golden Eagle meilet nih an langhter. Nizan November ni 15 zing suimilam 6 KNU KNLA nih an bawmhmi hna hriamngan in Golden Eagle meilet le ṭangṭi phu hna nih an kah tiah theih a si. KNU KNLA nih an kan bawmhmi 107 hriamngan in sac ralkap Magway vanlawng headquarters cu kan kah caah an headquarters in Patcha lei khua lei kap a tla khua lei kap ah a tla tiah Golden Eagle meilet in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Ṭangṭi phu thum hna nih hriamngan in kan kah hna. Vanlawng zong an umkal ngam lo. Hriamngan in kan kah caah Magway khuachung cu sac ralkap nih chekhlatnak an tuah lo nain Patcha le khua tu ah an lut i chekhlatnak an va tuah tiah a chim chap. Magway vanlawng headquarters cu Golden Eagle meilet, Eagle PDF Magway le PDF ṭangṭi phu nih KNU nih a bawmhmi hna hriamngan in an kah tiah theih a si. Sac ralkap thazaang tam tuk in rallam an sial caah Tamu PDF ṭangṭi phu ruk an sakhan an chuahtak. Sagaing ramṭhen Tamu khua ah sac ralkap tam tuk nih rallam an sial i hriamngan le hriamhme an kah caah PDF ṭangṭi phu ruk nih an sakhan an chuahtak cang tiah theih a si. Tamu peng hmunkhat Hmun pakhat ah a ummi PDF ṭangṭi phu ruk an sakhan lei ah nizan November ni 15 zanlei suimilam 4 hrawng in sac ralkap nih rallam an sial tiah theih a si. PDF ralkap pakhat a ruak kan vui lio ah sac ralkap tam tuk nih an kan kah caah meithal dah ti lo cu kan lak manhmi zeihmanh a um lo. Kanmah cu kan him dih ko nain thilri kan sunghmi cu a tam ngaingai tiah BSO Burma Student Organization in ṭuanvo ngeitu nih a chim. PDF ṭangṭi phu ruk hna cu PDF Tamu Battalion 4, Tamu Pahkahphah, ABSDF, BSO, Burma Student Organization, FRT le CDM Police Fighter hna an si tiah theih a si. Sac ralkap nih Tamu PDF ṭangṭi phu an sakhan ah mawṭaw pakhat, cycle, laptop lunghra le printer hna an lak tiah theih a si. Sac ralkap an hriamnam le zenkuan cu India ram in a lut lai ti an theih caah hriamnam a luh lainak lamthluan cu Tamu PDF ṭangṭi phu hna nih an va kah caah atu bantuk in sac ralkap nih PDF an sakhan tiang rallam an sial hi a si. Tamu Asia lam pawng kam ah a luancia November ni 14 ah kahdohnak a zual i sac ralkap hriamngan kuan in Tamu PDF ralkap pakhat Kum 20 tluk a nunnak a liam pinah pathum hliamhma an pu. Cu kahdohnak ah sac ralkap panga nak tlawm lo an thi ve tiah theih a si. Karen ramkulh leitang thilchuak kawlnak hmun ah sac ralkap nih bomb an thlak caah Tuluk mi tel in pathum an nunnak a liam. Karen ramkulh Cia-inn Seihci peng Phaya Tungsu khua Tapiuh khua um leitang thilchuak kawlnak hmun pakhat ah sac ralkap nih jet fighter pahnih in nihin November ni 16 zinglei ah bomb an thlak caah Tuluk mi tal in minung pathum an nunnak a liam. Zinglei suimilam pakhat le minute 40 hrawng ah bom an thlak hi a si i cuka hmun cu Tuluk mi le Myanmar rammi hna i bawm in leitang thil chuak an kawlnak hmun a si tiah KNU sin in theih a si. Leitang thil chuak kawlnak hmun hi KNU he pehtlaihnak a ngeimi a si lo pinah Myanmar cozah a dotdot in a kaimi hnatlaknak in ṭuanmi a si i KNU Brigade paruk hmunram ah a ummi a si caah bom an thlaknak hi a si tiah KNU chungtel pakhat nih a chim. Mi bawmchantu pakhat nih sac ralkap jet fighter pahnih nih bom an thlak ruangah Tuluk mi telh in minung pathum a hmun ah an thi colh. Minung pariat hi hliamhma fak ngai an pu i Phaya Tungsu sii-inn ah kan tlikpi hna tiah a chim. Sac ralkap nih bom an thlaknak hmun hi naite ah khan a thar in an remhmi a si i rian an thawk ṭhannak a sau rih lo. Cuka hmun ah Karen rammi le Tuluk mi hna i bawm in leitang thil chuak an kawl tiah theih a si. Cuka hmun cu sac ralkap hnatlaknak in rianṭuanmi a si ko tiah sac ralkap chung ummi hna nih cun an chim. Phaya Tungsu khua pawng leitang thil chuak kawlnak cu a luancia 2003 in 2004 kum in rak thawk a si i company paruk cu leitang thil chuak kawlnak zung nih kawl khawhnak a rak onh hna tiah theih a si. Sac ralkap nih hriamngan an kah caah ngakchia pakhat a nunnak a liam, minung pariat hliamhma an pu. Demoso peng ah sac ralkap nih hriamngan an kah i inn pakhat cungah a tlak caah kum nga tluk ngakchia pakhat a nunnak a liam, minung pariat hliamhma an pu tiah Demoso PDF nih cathanh an chuah. Zeihmanh kahdohnak um loin Demoso peng Ngawitawng ah umhmun a khuarmi sac ralkap battalion 102 nih MM 120 hriamngan in voi kuanak tlawm lo an kah caah Nizan November ni 15 zanlei suimilam paruk hrawng ah Demoso peng nitlaklei ah hriamngan kuan lungnga a tla i chungkhar minung pakua an umnak a khen caah an inn cu a rawk dih tiah an langhter. Kum nga ngakchia nu pakhat a hmun ah a thi colh. Hliamhma pumi hna cu an thlopbul cuahmah hna. Cu chungah bawhte pakhat zong aa tel tiah theih a si. Cu pinah sac ralkap nih ralhrialmi an umnak khua pakhat zong hriamngan in an kah caah biaknak lei he aa pehtlaimi inn telh in khuami inn cheukhat zong an rawk tiah Demoso PDF nih cun an langhter. Sac ralkap nih kahdohnak zeihmanh um loin hriamngan atu le tu an kah caah biaknak he aa pehtlaimi inn, ralhrial an umnak inn le tualchungmi inn le lo a khen hna caah an rawk ngaingai tiah theih a si. A luancia November 13 lio zongah Luaikaw peng Kungsuat khuachung ah sac ralkap nih hriamngan an kah caah naupawi lio nu pakhat le tualchungmi pakhat hliamhma an rak pu cang. November thla chungah sac ralkap hriamngan kuan in Karenni rammi 20 leng hliamhma an pu cang tiah theih a si. Sentari a congtu sac ralkap pawl cu drone in bomb thlak hnawh an ton caah ralkap pathum an thi. Sagaing ramṭhen Ayaro peng Kanphiu khua lamthluan kip ah sentari a congtu sac ralkap pawl cu drone in voithum tiang bomb thlak hnawh an ton caah ralkap pathum an thi tiah Zero Guerrilla phu sin in theih a si. Sac ralbawi officer 14 an kalnak lamthluan ah sentari a congtu sac ralkap pawl cu nizan November ni 15 zinglei ah voikhat le chun ah voikhat bomb in kan thlak hnawh hna tiah Zero Guerrilla Battalion pasarih Minchan in Bawino Thet Ji nih a chim. Anmah an umnak zawn ah bomb in kan thlak hnawh hna caah sac ralkap pathum an thi. A thimi ralkap pathum ruak cu motor in an char hna tiah a chim chap. Ramleng thawng ka rak chim lai. Trump nih 2024 ah president kaa cuh lai tiah a thanh cang. US President hlun Donald Trump nih 2024 US President thimnak ah kaa cuh lai tiah nizan November ni 15 ah a thanh cang. Trump nih cun Florida i amah inn Mar-a-Lago ah America cu a rak kir ṭhan cang. Atu ah thawk usih. Americans come back start right now tiah a chim. Cu lawng si loin mah hi a donghnak a si lo ti kan theih. American mi hna chunmang tlamtlinnak dingah kan i zuamnak a thawk lawng a si rih. America ram ṭhawnter ṭhan dingin tuzan ah US President thimnak ah kaa cuh lai ti hi ka phuan tiah a chim. Zanlei kan thawng chimnak cu hi vial in kan donghter rih lai. Thazaang a kan petu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan ngei. Kan YouTube channel thar The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak cio dingin kan in sawm hna.